ambil daun bawang dulu. Sebab daun bawang ini sebenarnya selain daripada boleh dibuat ulam, juga dia boleh dijadikan sebagai ubat juga. Kalau kita demam, kita selesma, kita batuk, ya, kita boleh ambil nih, direndam dan diminum dia punya air. Jadi kebetulan sekarang ini pun saya tengah selesma, tengah batuk juga. Jadi saya nak ambil lah sedikit daun bawang ini. Kita ambil yang muda sedikit ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dia menjadi ubat. Ini daun bawang yang saya petik daripada kebun tadi di luar dapur. Ini telah dicuci ya, dan saya sediakan 1 mug air panas ikut keperluannya. Kalau banyak daun bawang itu kita perlu banyak air panas lah. Dan ini jug untuk tempat saya merendamnya. Ini telah saya potong-potong sudah, dan sekarang saya nak masukkan ke dalam jug. Oke, masukkan di situ. Dan tuangkan dengan air panas. Tambah lagi ya. Tambah sekali lagi. Ini yang kedua. Oke, maknanya saya guna 2 mug ini air panas, 2 mug ini untuk 1 genggam tadi itu, 1 genggam daun kemagi ataupun daun bawang panggilan orang tempatan. Jadi kita lihatlah nanti ya apa kejadiannya, sama ada dia akan bertukar warna ataupun macam mana. Tengok ya. Saya biarkan dulu. Biarkan buat seketika dulu. Tutup dia dulu ya. Oke, kita tutup. Biarkan dulu seketika. Biar dia sejuk sedikit. Barulah kita akan minum. Setelah direndam menggunakan air panas, jadi hasilnya begini. Oke, hasilnya seperti teh juga. Oke, jadi itu adalah daun bawang ataupun daun kemagi yang saya rendam, dan dia punya bau memang harum lah. Wangi seperti wanginya daun daun kemagi ini. Jadi kalau kita minum, dia punya haruman tuh tehnya ini bau daun bawang lah. Jadi sekarang saya mau tuang. Oke, cukup 1 gelas untuk pagi ini. Saya punya selesma sudah berkurangan, dan masih ada lagi tekaklah sikit sakit. Jadi saya akan sambung hari yang kedua untuk minum air teh daripada daun kemagi ataupun dipanggil dengan tempatan daun bawang ya. Oke. Minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim.